Wel, dyma'r wythnos ola cyn brec am yr haf ym Brwsel. Mae wedi bod yn wythnos llawn pwyllgorau, yn wythnos brysur iawn. Dyn ni wedi bod yn trafod pethau pwysig i Gymru fel rheolau a'r caffael gyhoeddus sydd mor bwysig i gwmnïau o Gymru ac i hyrwyddo cynnyrch o Gymru hefyd wrth gwrs. Mae trafodaethau pleidleisiau wedi bod ar y polisi amaeth cyffredinol ac ar polisi rhanbarthol yn cynnwys y cronfeydd strwythurol sydd mor hanfodol i'n cymunedau ni yng Nghymru. Dyw'r haf ddim yn wyliau i gyd wrth gwrs, mae gyda ni y sioe amaethyddol a byddai i yn o gyda stondin a byddai'n croesawu unrhyw un i alw mewn i gael sgwrs. Byddai i hefyd yn y Steddfod lle mae gan Plaid Cymru stondin a byddai i hefyd yn teithio o gwmpas Cymru gyfarfodydd gwahanol dros yr haf. Dwi'n edrych ymlaen at gwrdd â pobl, trafod gyda pobl cyn dychwelyd a ddiwedd mis Awst i Brwsel i wynebu'r sialens sydd gyda ni o sicrhau bod Cymru yn elwa o'r holl bolisïau newydd sy'n cael eu trafod ar hyn o bryd.